Виктор Чернов маҫтӑр чӑваш ӳнерӗнче паллӑ ҫын. Йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе касса кӑларма та ӑста педагог чӑваш халӑх музыка инструменчӗсем хатӗрлесе ят илнӗ. Сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ Виктор Семеновича хӑй хыҫҫӑн вӗренекен хӑварайманни канӑҫсӑрлантарнӑ. Нумай пулмасть маҫтӑр пире савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗ. Пултарулӑх ушкӑнне хӑнана йыхравларӗ. Виктор Чернов маҫтӑр пуҫӗ ҫине ватлӑхра телей персе аннӑ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе ӑсталанӑ чӑваш халӑх музыка инструменчӗсене калаҫтарса яма пултаракан ҫамрӑк музыкҫӑ тупӑннӑ. Ку анчах та мар, Даниил Данилов унӑн ӗҫне малалла тӑсас кӑмӑллӑ. Халӗ ӑста ҫамрӑк тусне кашнинчех куҫ пек кӗтет. Чӑннипех тӗлӗнмелле, Виктор Чернов ҫур ӗмӗр ытла хӑй ӑсталанӑ чӑваш халӑх музыка инструменчӗсем калама юрӑхсӑр, илемӗпе хурӑмӗшӗн ҫеҫ е ачапча тетти кӑна тесе пурӑннӑ. Ӑна музыка пӗлӗвӗ ҫук тесе тӗпчевҫӗсем ҫапла ӗнентернӗ имӗш. Данил тупӑнман пулсан вӑл малашне те ҫаплах шутланӑ пулӗччӗ. Ҫитмӗл ҫулта пуҫларӑм та сакӑрӑн иккӗмӗш ҫулччен эп никама та пӗлтермен. Сакӑрӑн иккӗмӗш ҫулта Пинтосле каларӗҫ, выставка пулать халӑх пултарӑвӗсен менинче выставка куравӗ. Вот ҫавӑнта илсе пырса тӑратрӑм хам пӗр ҫирмӗҫ. Пуҫланӑ ӗҫсем ӗнтӗ. Пуҫланӑ пуҫланӑ туса пӗтермен. Мӗнсем музыкантсем, вӗсем ведь тӗртсе те пӑхнӑ пуль ман вӗсем. А тӗрӗс вӗсем янтармасть. Вара ман сарӑлнӑ ҫаммика авторитет. Он инструментсем янӑрамасть. Вот, вот ҫавӑн ҫул, мӗнле калас, 50 ҫул пурӑннӑ ҫав шухӑшпа. Данил Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче фольклор уйрӑмӗнче вӗренет. Трак ен каччин чӑваш халӑх инструменчӗсем ӑсталама вӗренес килсе кайнӑ та вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухнӑранпа ялта пурӑнакан Виктор Чернова шыраса тупнӑ. Маҫтӑр килӗнчи пуянлӑха хӗлӗхлӗ, вӗркӗчлӗ, ҫурхахлӑ, ҫапса, вӗрсе каламалли тата ытти тӗрлӗ инструментсене курсан ҫамрӑк музыкант тӗлӗнсех кайнӑ. Ӗнерсе пӑхнӑ та хӗлӗхсем чиперех янӑраҫҫӗ иккен. Питӗ савӑнтӑм вӑл ҫамми кача тупӑнӑшӗ мик калаҫ ытларах халӑхра калаҫ мик ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын пысӑк тавра курӑлнӑ ҫын ҫӗр ҫулта пӗр ҫын ҫуралать тесе. Тен, станется Миксин. Виктор Чернов сакӑр ҫул каялла Чӑваш кӗнеке издательствинче чӑваш наци музыка инструменчӗсемпе туллин паллаштаракан кӗнеке кӑларнӑччӗ. Унта вӑл яш-кӗрӗм хушшинче тӑван халӑхӑн ҫак туприне упракансем, ӑсталакансем тупӑнасса шаннине палӑртнӑччӗ. Апла кӗтни тӳрре тухрӗ. Ашмарин словарӗнче, тӗслӗхрен, 150 ытла музыка инструменчӗсен чӑвашла ячӗ сыхланса юлнӑ. Пирӗн вӗрсе каламалли инструментсем ӑсталакансем пур-ха. Кӗсле, сӗрме купӑс, тӑмра ишшисене хатӗрлекенсем юлмарӗҫ. Данила шӑпах хӗлӗхлисем интереслентереҫҫӗ. Вӑл хальлӗхе сӗрме купӑс калама пӗлменшӗн ӳкӗнет. Тренчӗл кӗсле енне те туртӑмӗ пысӑк. Хӑй те пӗччен аппалансах тӑмрапа кӗсле самай ӑсталаса ӗлкӗрнӗ-мӗн. Эп пӗрле пӗр 17, 15 кӗсле турӑм вар. Вара пӗр пӗр ҫиччӗмӗш саккӑрмӗш кӗсле валли уже майӗпен турӑм. Ҫынсене те килӗшрӗ, пӗрне нумайӑшӗсене парнелерӗм. Этот хамӑн одногруппниксене музыка училищинче вӗреннӗ чухне вӗсем тухса кайнӑ халь. Саратовский консерваторинче ун вӗсем валли те унта кӗсле туса панӑччӗ. Вырӑссене крыловидный ҫавӑн пек. Вот. Унчен вара мана тата интересленех интересленсе карӑм эпӗ. Куҫрӑм тӑмра. Тӑват уйӑх каялла тӑмра ярса илтӗм тепре тума, вара пулса кайрӗ. Пӗр тутар валли туса патӑм та, вара ҫынсене килӗшсе кайрӗ и турӑм та. Аслипе кӗҫӗннин сӑмах пырать. Вӗсен пӗрле сӳтсе явмалли темӗн чухлех. Сӑмахран, мӗнле йывӑҫран ӑсталасан инструментӑн янӑравлӑхӗ ӳсет. Виктор Семенович хӑйӗннисене чӑрӑшран, хыртан хатӗрленӗ. Данил вара янӑрав кӳрекен чи паха йывӑҫ Кавказ кедрӗпе чӑрӑшӗ иккенне вуласа пӗлнӗ. Хӗлӗхсене ӗлӗк чӗлсе типӗтнӗ пыршӑран тунӑ иккен. Ӗҫ ӑслайӗнче вӑрттӑнлӑхӗ темӗн чухлех. Лӑсӑллӑ йывӑҫсенче сухӑрӗ мӗн чухлӗ пулни те пӗлтерӗшлӗ, тет Виктор Семенович. Данилӑн вара кашни хатӗре тытса чун парас килет. Инструментне илтӗм те шутларӑм, шутлатӑм. Мӗнле строй лартасши инструментсене. Тӑмрине, тӑмра, серме купӑсне пысӑккине илтӗм те кварта турӑм, кварта. Кунта ун ҫамрӑк тӗрнинче виҫӗ-тӑватӑ штук. Иккӗшне эпӗ до, ре, ми, фа, соль, ля, си турӑм. Кунта пентатоникӑра. Вара мен шутларӑм. А, пӗрне до, ре, ми, фа, соль, ля, си турӑм, теприне терцисемпе пуҫтартӑм, то есть до, ми, соль, си. Вара виҫҫӗмӗш тӑваттӑшне пентатоникӑра, пентатоника вара янраса кайрӗ инструмент. Мана питӗ килӗшсе кайрӗ, вот итлӗр. Питӗ янрать, мӗнле каласшӑн. Даниил хурӑнташлӑ халӑхсен музыка ӳнерӗпе те интересленет. Карланкӑпа юрлакан тӗрӗксен уйрӑмлӑхӗсене те тӗпчесе пӗлнӗ вӑл. Вӗсем пек юрлама та пултарать. Пире Алтайра пурӑнакан йӑхташсен юррине итлеттерчӗ. Виктор Семенович сакӑрун-тӑватӑ ҫулта пырать. Йывӑҫ каскалама пӑрахнӑ ӗнтӗ. Мӗн пуррине салатса пӗтермесӗр упрасси те яваплӑ ӗҫ. Хушӑран туянас кӑмӑллисем те тупӑнаҫҫӗ те маҫтӑр яхӑнне те ямасть. Сутха мана тет, пӗрне тет. Эп калап, сутмас, питӗ хаклӑ тӑрать, эс ӑна илейместӗн. Эп каламарӑм ӗнтӗ, пӗререх хотя бы пӗрер экземплярне мана упрас пулать тесе. А тен, Данилов пек ӑстасем тата тупӑнаҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.